Мин Гаврил Макаров диэммин, бэйэм Бүлүү улууһун Көтөҕүм нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Маҥнайгы кылаастан төрөөбүттэн сэттис кылааска ылар нэһилиэкпэр үөрэммитим, олорбутум. Онтон Бүлүү гимназиятыгар икки сыл үөрэммитим, ахсыс тохсус. Онтон онус он биирис манна бу республиканскай лицейгэ, НМА здание буолбатах ГУК эрдэҕинэ үөрэнэн бүтэрбитим. Арктикатааҕы государственнай культура уонна искусство институтугар ол эбэтэр АГИКИ диэн бар дии, да? Аржанка болуссакка. Ол онно артыыс идэтигэр үөрэнэммин, 5 сыл үөрэнэммин бүтэрбитим, 2013 сыллаахха. Артыыс идэтин үөрэнэн бүтэрэн бараммын, Олоҥхо театрыгар үлэлии киирбитим. Онно театрга билим даҕаны үлэлии сылдьабын. Артыыс быһыытынан, онно режиссер быһыытынан, онно театрга үлэлиирим таһынан уоппуска кэмигэр киинэҕэ уһуллабын. Ол курдук көҥүл боотурдары баар курдук буоллаххытына, онно Дуораан Боотур оонньообутум. Арай биирдэ кимниэтэ юбилей киинэҕэ эпизодка баарбын. Дьикти хаас диэн киинэҕэ главный геройга Сааны оонньообутум, Айыы уолугар Айыы уолун оонньообутум. Вертолет диэн киинэҕэ главный геройу Ваняны оонньообутум. Солун Триумфка съемка буолан бүттэ бу күннэргэ. Ол аата Дьокуускай киинигэр устар блокпутун бүтэрдибит, билигин Нерюнгри Чурапчы баран устаары сылдьабыт. Роман Дмитриев, Павел Пинигин, Александр Иванов диэн олимпийскай чемпионнар бааларын, олимпийскай призердар бааларын билэҕит? Билэбит. Ол кинилэр тустарынан уонна кинилэр тренердэрэ Дмитрий Петрович Коркин туһунан дьэ үчүгэй художественнай киинэ уһуллаһдьар. Ол киинэҕэ эмиэ кыттыыны ылаһдьабын, Павел Пинигин оруолун оонньуурдьабын, ол иһин бу бытыктаахпын, онно уһун баттахтаахпын. Дьиҥинэн маннык буолбатахпын бэйэ. Араас улуустартан кэлэн олороот бэйэ-бэйэтин кытта төһө билистигитий, төһө кэпсэтэҕитий? Хаһыс күҥҥүт буоллай? Иккис күн. Иккис. Ырли бэйэтин форумнара улуустарына кымытыһы. Онно уонна бу хотурдаата манна место буолбута республиканскай форумка. Онтон иһин үчүгэйдик активно оҕолору хомутулаахтара манна. Манна проекта оҥоробут. Ньымалары саха тылын хайдах бүппэтин, эбэтэр сайыннарар саха тылын. Кини этэн аһарбытын курдук бу республикатааҕы лицей интернат буолан бу ийэ тыл боппуруоһун көтөхпүтэ уонна оҕолору булбута. Ол сырыылары оҥорон оҕолору булбута активнай, бэйэлэрин санааларын этэр, кыахтаах оҕолор булан бу Экумена лааҕырга мустан бу бу буолбут ийэ тыл бу форумнар бааллар диye ол форумнарга бу көтөҕүллүбүт ньымалары олоххо хайдах киллэрэбитий уонна өссө ханнык саҥа сүдүн маннык улахан ньымалары булуохха сөбүй диэххэ булуохха сөп диэн вопроска үлэлии диэххэ сөп лааҕыр оҕолоро уонна бу лааҕыр кэмигэр буолан биһиги бэйэбит кэпсэтэр ипсэтэр сатабылбытын көтөҕөбүт сайыннарабыт уонна бу дьаһайар түмсэр ну, сатабыллары иэххэ Ол үс дьыала тэрээһин буолбутугар оҕолор бары наһаа проект буолан оҥорбут этилэр. Олорго элбэх оонньуу боотун айбыт этэ, хахалы бээлэрэ. Онтон биһиги бэйэбит чааппыт биир хамаанда баардык. Онно бэйэбит алта лимон тукуйдааппыт. Хайдах сахатын сайыннарыахха диэн. Бэйэбитигэр сибээс олохтооммут, билсэммит көрсөммүт, туох оҥоробут холобур бу сыалы маннык организм диэххэ бэйэбит дойдубутугар игин барабыт баар ону ол бу манна мустаммыт оҥорбут идеяларбытын бэйэбит төрөөбүт сирбитигэр бу төрүт үөскээбит сирбитигэр кэлэммит ол идеяларбытын бу обработанный диэххэ бу сиһилии тардыллыбыт үлэлэрбитин ол бэйэбит сирбитигэр тарҕатабыт. Бастаан түмсүү ыһачыттым үөһээбүтүгэ 31 июня буолбута. Онус классын да? Аны эми онус классын. Мен эми онус. Аны эми онус классын. Кэнди. Наачуйата оҕолорбор хакыл уу хабаһанаралар. Онон тэрээһиннэр отойнаан тирэһиннэрбиттэр. Например, хахырын үрдүнэн курдук Onun уже хакылы оҥороллор бааллар, нууччалыы оҥороллор бааллар. Билигин кыра оҕолор үрүннээх нууччалар биэҕинэн төһө да дэриэбинэлэр туолбут Күн билин маннык выступайдыыргар даҕаны, хаҥараргар даҕаны, сахалыы хаҥарарга миэхэ ыарахан соҕус этэ. Тоҕо диэтэххэ, элбэр наар-наар маннык нууччалыы кыбытык тыл кэлэн кэлэр этэ. Онон сахалыы хадьар угартаан таамын саҥара сатыыр этим. Онотон оҕолор выступайдыынан көрдөхпүнэ эмиэ кинилэр оннук же наар проблемалаах буолаллар. Үскэйдии хаҥаран, нууччалыы хаҥаран бараннар. Именно ол тэрээһиҥҥэ мин ол ону көрөммүн дьэ бу биһини бу көлүөнэбитин чэ бу саха тылыны тылы быһаарыбыт бу маннык түмсүүнү оҥорор буолуохпут дии. Ол аата биһи поколение ытэххинэ чэ бүтэһик да буолуон сөп сахалыы аҥаар. Ону биһини тэннээн көрдөххүнэ биһи нэһиилэ даҕаны сахалыы аҥарым кыбытык нууччалыы тылы саҥара буоллахпытына аныскы көлүөнэлэр олохтоона чэ сахалын онон сөптөөх диэн. Оҕобор YouTube көрдөрбөт этим. Үс саастаах оҕо били ону дьэ бар дьэ баран телефон биэрэн эһэлэ дии төрөппүттэр. Туттар гын лиги көрөм бар. Мен телефону көрөбүс. Мен вот көрө лиги ду хайы ду баттар. Эбэтэр телевизорга YouTube баан бетте. Ону ня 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 тугара. Не тут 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 туру туру көрөллөр бар дии. Көрө хайы онно о били мейте киирэн иһэр буол. Корова. Муска курдук буолла дии. Бардам впитывайдаан иһэр. Ону мин көрдөрөхпүн баҕарабын гынан баран өйдүүбүн ол куһаҕан дьайыылааҕын. Куһаҕан дьайыылааҕын өйдүүбүн ол иһин Ютубка көрдүү сатыыбын ахалыы туоҕа мин. О, 6 сыллара тохтоһуоҕа. Клиптэр бааллар да. Ол иһин бу кыһалҕа баар эбит диэн өйдөөтүм. Сахалыы контент олох буолбат. Ону бу манна Майкл баар этэ. Ото билин көстүтэр этэ. Ол Майкл мунука киэммин кэпсэтэн түһүм. Оҥорукка наһаа элбэх бириэмэ барар, наһаа элбэх сыра барар. Ону биһиги үлэһиттэрбит хаччыта хоһону көрөспөттөр. Тылбаас. Тылбаас. Дьону тылбаастаарыбын аны Доктор көрдөөн. Өйүүр дьону, өйүүр дьону. Студияда кэпсэтээрибин, хайаарыбын. Эмиэ олох бары билиэмэ оһох, туох чынаада, туох диэн буолар. Мен бэйэм оҕобор көрдөрөппүн эрэ баарым дьигинэ. Вот дьэ. Төрөппүт быһыытынан хайыбын. Оннук масштабны пока толкуйдуу иликпин билэ. Сыалай омук тыла сүтэн эрэр. Диэн масштабны толкуйдуу иликпин. Бэйэм оҕобор көрдөрөппүн баар. Онтон мыллаана ол сылдьаарыммын атын өй киирдэ. Атын өй киирдэ. Бэйэм таҕыһынарбаппыный. Артыыс ааттаахпын. Ытта. Простой думаны. Айфоҥҥа. Анньыгын эреппин диэтим. Онно ханнык мультик тылбаастыырбын толкуйдаатым, көрдөөтүм. Ону оҕом көрөр мультиктарын хайатаан билэбин ба. Онно Свинка Пеппа оччолорго популярна этэ. Дьаха популярна, оҕолор көрөллөр, айыллар. Ону мин оҕом көрөр бу миэхэ. Мин үчүгэй ис ис тугун хоһоонун үөрэппэккэбин эн маны тылбаастыыр эбин диэн да тылбаастыыр тылбаастыыр эбин диэтим уонна оҕобун бэйэтин хаҥаттым Оҕобун бэйэтин аһартым. Чооску Пеппа диэн ааттаатым, Инстаграмҥа күн аайы биирдии мүнүүтэ угар этим. Бу маннык киэһэ таарымын оҕобун хаҥарым. Чэ, бардыбыт диэн. Чэ, бардыбыт. Инде хаҥарым. Монтажтыбын хайын онно. Хо-хо-хо, бэйэм күлэбин онно. Бу тоққа айфоҥҥа. Уонна биирдии мүнүүтэни Инстаграмҥа угабын. Онно уган бараммын туохтан улахан били маннык Реклама буолбат. Ол аҕай күнүгэр 1500 подписчик тиийэн кэллэ. 1500 подписчик тиийэн кэллэ. Мин салдым. Аа, ол аата тугуй? Ол аата кыһалҕаны аа, кыһалҕа киэҥ хабааннааҕа көстөн кэллэ. Вот төрөппүттэр эмиэ оҕолоругар сахалыы тыллаах контент көрдөрүөхтэрин баҕараллар эбит. Дьэ ол тула бэйэм страницабар Инстаграмҥа хайыы стористары, тохтору инста буоллум, хайыы буоллум, кэпсиир буоллум, киирэн көрүҥ, бу бу страница киирэн көрүҥ диэн бэйэм чооску кэрчиктэри хайал Король Лев кэрчигин эмиэ тылбаастаабыт. Ол ырыттахпына Сербияҕа олорор Лугиновтар диэн бииргэ төрөөбүт уолаттар суруйдулар миэхэ Инстаграмҥа. Уонна биһиги бэйэбит мультик оҥоро сылдьабыт. Биһиэхэ озвучкаҕа көмөлөһүөҥ диэн. Озвучкаҕа. Сербияҕа? Сербияҕа олорор Лугиновтар диэн Дуолан уонна Айсен диэн бииргэ төрөөбүт уолаттар бэйэлэрэ маннык компьютерга 3D проект оннук оҥороннор аниматикалаан озвучкайдар эбит. Мультик оҥороллор. Эмне буолааччы билэр уонна өйдүүр диэни эмиэ өйдөөһүн баар. Холобура, бу тугуй? Стол. Стол диэн билэҕит эһиги. Дии. Тугуй материала? Точно маста. Холобура, бу остуол диэн билэҕин. Гынан баран ол остуол хайдах оҥоһуулааҕын, туохтан оҥоһуулааҕын өйдөөбөккүн. Онтон былыргы хахалдааны кини тугуй? Кини маһын кэрдэр. Өссө маһын кэрдиэнньинэ булар маһын. Булла, үөрэттэ хайдах үүннэрэрий? Хантан тоҕуруута хотулаханан баарый? Хайдыгар лабаата элбэҕий, тугуй? Үөрэттэ. Баччаһылынан маннык буолуо, маннык буолуо, маннык буолуо диэн тугура диэн. Үөрэттэ, онтон ба кэртэ. Кэрдэр, кэрдэн баран, охторон баран, наадалаах мутугун хаалларан баран, орон мутуктаата, мутуктаан баран аны ытыарар, эмиэ төһө эрэ кэм ытыарар, обработкалыыр материал, онтон дьэ оҥорор, ол оҥорон баран бу сирэйин оҥоруо, кутар тыыларын оҥоруо, атаҕын оҥоруо, кини өйдүүр уже бу остуол хайдаҕын, ханна үүнэн турбут мас, Ити сахалыы толкуйа иннэ сахалыы философията. Ол иһин былыргы тойуксуттар биир сэбирдэҕи икки көс айанныылларыгар Хаҥаластан Мааргылы кэлиэллин биир сэбирдэҕи туойар. Былыргы аҕа. Биһи билиһэ хаалбыт оннугун. Биһи бэлэмҥэ үөрэнэн Биһи потребитель буолан хаалбыт бары. Эһиги даҕаны, биһиги даҕаны. Биһи производитель этибит буоллаҕа сахалар. Барытын бэйэбит оҥоробут. Таҥаспытын оҥоробут, бэйэбит иһиппитин оҥоробут, аспытын бултаан аҕаламмыт, астааммыт оҥоробут. Билим буоллаҕына сарсыарда хайдаҕай режиммыт биһиэнэ. Турдубут, холодильнигар ыйдыбыт. Аҕыйах харты тиэҥин маҕаһыыттан Быытынан киирэн буһараат, дьэ ол бэйэҥ буһардаххына атта дьэ. Ол өссө бэйэҥ буһарар буоллаххына. Үлэҕэ туохха барытыгар батыһыннара сылдьаннар үөрэтэ такайа сылдьаллар бу олоххо, сахалыы философияҕа. Онтон ити оскуола кэлэр, гимназия кэлэр, бүтэҥэ акка олордон барда. Көрөн хааллар, оҕобут үөрэхтээх буолуо биһиэнэ тупсаҕас оҕус олохтоох буолуо дьэ. Дьэ. Барда онно ол оҕо аҕатыттан, эһээтиттэн тэйэн такайыллар. Най гынна каникулугар кэлэр, ол кэлэн баран тугу эрэ гынаа гынаа, эл эл барамын каникулуккун аах, кинигэҕин аах, үөрэхтээх киһи буолан, оҕо көрө сылдьара гынааннар диэн буолар. Биһи курдук сүөһү курдугун алаары гынааннар. Ол курдук культура ыыталлар. Ылый культура. Саха үөрэҕэ бар диэн. Ол оҕонньор уолугар буоллаҕына ити хаҥараһыттан буоллаҕына үөһээттэн көрөн хаҥарарба дии. Уола сиэнэ оннук айаҕалатан быйса турдаҕына тамаҕар силлиир. Тамахха силлиир диэн бар бата. Ол буоллаҕына кэпсиигэр попаллаҕына диэтэҕин аайы Буквально смысле бile ырдыҥалыыр бу А так итинтэн буолланнар ол былыргылар маннык өйдөбүл оҥордохтор ити. Тамакка сирдиир диэн. Ол аата кини кэпсиир маннык тугу эрэ тиэрдэр, информация тиэрдэр. Информация тиэрдэр, бу мин эмиэ холобур информация тиэрдэ олоробун. Онно эһиги буоллаҕына хоҥуругутугар хонноруохтаах. Хоҥуругутугар хонноруохтаах да хоҥуруу диэн бугут дьэ. Манна буоллаҕына хоннороот диэн хайдаҕый? Дьоно билэр, ботугуруу дьааттаах сиргэ хатылыгыт повторение, мать учения диэн баар нууччалар хатылыгыт эһи ити хатылаатыгыттаан иһин миигин үлэлээн оннук тугура өйдөбүллэр үөскээн бараллар. Эһиги санаабытыгар сахалыы кинигэлэр төһө төһө көмөлөһөллөрүй саха тылын сайдыытыгар? Кинигэлэр? Киинэлэр. Киинэлэр. Оттон мин биир эмиэ биир ньыма курдук буолаллар курдук. Оннук ээ, холобур мин бэйэм буоллаҕына бу саха тыла иһин баарбыттар. Бу холобур бу икки семестргэ ол быдан хайаабытым холобур били театрга сылдьыбыппар. Орохто театрга сылдьыбытым диэннэр. Аха, это Харскай маллараабат. Театрга сылдьаммын буоллаҕына эмиэ Хадара народ дууһата культурата дьайарбайа. Ол иһигэр эйгитиэр киирдэмне. Ол эйгитиэр киирэммэ хадара ону уот умайдаайы. Онтон таптал диэхэ төрөөбүт тылгар, культургар киэн туттуйа чулуу дьонордаах курдук. Вот. Онну кынамма бире ардыамын саха эйгитэ чугаһыгын аһааны кынаңан кинити көрөхүм мараан кинити үчүгэйдик куһаҕан дойун. Ити хайдах эйи Оонньуур дьоруойгутун бэйэҕитигэр хайдах киһи диэн саныыгытый уонна хайдах ити сценарийы толкуйдуугутуй? Нуучча эттэххэ отчуот истэн. Ол артыыс идэтигэр, кыһатыгар оруолу хайдах онньуохтааҕын туһунан 5 сылы быһа олох аалан-аалан үөрэтэллэрэ. Бастакы курска бу маннык олоппоһу ылалабыт хаам да хаам буолар этибит. Олоппоһолобут. Ровно оннук олоппостор, Ну, уонна начали диэтэхтэн Бүк-бүк буоламмыт маннык куругунан хаама-хаама дьон. Онто ытыс таҕаналлар, онно П букваҕа оҥоруохтаах. Аны хаҥарбаккын, хаҥарыахтааххын. Этюд көрдөрөр диэн. Мин туох этюдтаатым от охсор диэн сенокосчик диэн этюдтаатым. Этюд диэн этигит беспредметный этюд. Ойоҕунан хотурдааппын им. Хотурбун ылабын. Кытыылым хотурбун. Ону турамын табахпын быһаары. Былааппын баайым хайыбын и көрөсөм. Бес жыл бұрын оны түк бар. Билин де түйреппин. Бастаан ол мен оқсақ кемін. Ол настроение бабатай. Мен айы уолунан бар бу маннык компьютерге меха 33 гигабайттаах материал бербиттэрэ. Онно ол били хаалбыт хаһааныллар хаалбыт архива барыта бар. Ханна выступайдаабыта, ыллаабыта, домашний видеолара, төрөөбүт күнэ тугай. Ону көрөн маннык олорор көрө-көрөбүн кини хайдах хамсанарын, туох привычкалааҕын, кэпсэтэригэр хайдаҕын, хараҕын хайдах тугу толкуйдаабыт буолан эбит бу түгэҥҥэ диэммин ону таайан хайаан көрсө үөрэппитим кинини ону үөрэтэн баран ону анньаабыт птичкам буолла вот так дууһабын ууран туран элибин ол иһин ханнык эрэ ордороҕун ханнык эрэ куһаҕан диибин диэн ханна оччоҕо арай били маннык түгэннэр баар буолаллар эрийэллэр режиссердар эрийэн баран даһасын кэлэн уһулаан да иһин диэбит Эс ас да хаска киэһэ кэлэн да ким акаста эстэ индиэбит да аты тиема индиэбит кэлэн онно кэлэн ту бүгүн тугура онньаабыты буолан оннун түҥ бараҥаларны били буһарыыта хо киикэй бараҥалар ол оннугу дьэ көрөн баран Аниме көрөбүт аха. Это японский ойуулук. Аны Жапон ойуулун көрөбүт. Неделя аайы өрөбүлгэ тахсар аха. Ол гынан баран били озвучка били жапоннуу озвучкалаах буойа. Ону нууччалыыга көһөрбөттөр ол биир неделя түргэнник. Ол иһин били субтитрынан тахсар. Бля, новинка тохуа. Аха, нуччалыы тахарба. Аны биһи көрөбүт, хас өрбүл аайы. О, таҕыста яны көрөбүт аха. Жапоннуу аҕараллар аха, аллараа субтитр нуччалыы. Аны мен оннук тукуйдаабытым. Били, биһиги буолан ол нуучча тыла иһин бир бары билиэп буойа. Өйдүүбүт хайыбытын саҕа субтитр нааданы сахалыы ие. Билин бу хобур Жапон, корейдер били дорамалар игин бааллар диye. Ону баланы били хорохтор нуччалыы көһөрөнөр били көрөлөр баар. Субтитрдар ба хорох хахалар. Хор биһи ал анимены ал нуччалыы субтитрдаах көрдөх. Аны биһи сахалыы субтитрдаах көрдөхпүтүнэ боланы бу били ол персонажтарын хаҥаралар бочук буолну. Аны хин бир мана алара сахалыы көстөр бу. Аны хин бир хахалыы хар өйдүүгүн бу өйгөр санааҕа. Аны баар ал немас Баар буолла. Тede биһи ол Жапонну хаар ол персонажтарын нуччалыы көрөбүт субтитрдар. Били нуччалыы Били Жапон тылын истээрилер буоллаана били субтитрынан көрөдө. Хобур игирбин ким эрэ көрөр да? Хобур. Били анимени игин били нуччалыы озвучкалаабакка кара ситэре маны бэйэтин тылына игин алара субтитрынан көрө көрө. Бу балай да бахта деп көрдө. Вот. Эдэр оҕолорго актуальный бу. Вот көрдү. Хобор айаха баатын көлүнэ буоллаҕа. Семенов Николай Андреевичтаах кини сахалыы субтитрдаан переводтаабыт. Николай Андреевич таата. Ага, кинилэр ана три. Кинилэр хааттар. Николай Андреевич кинилэр Сахатытан, сахалыы оформляйдаан тарҕатааһын диэн дьиҥ оҥорбут да. Мин коллегам Олоҥхо театрын артыыһа Дмитрий Иванов диэн баара. Ол кэннэ Шубалек билэр. Омук кроссовкатын сахалыы кэтиэххэ наада. Ону хайдах диэбит Хайдах улаатыы? Барытыгар сахатытан иһиэххэ наада. Омук кроссовкатын сахалыы кэтиэххэ наада. Ча сиэл стиркалаан биэрэбин диибин. Сиэл. Бата диэбит. Ону а оннук эми буолун диир. Ол бэм фантазияттан ырыата тутулуктаах диир. Ити холобура Дьоппуон мультигын, дьоппуон киинэтин, аниметын биһиги сахалыы тылбаастаан, субтитрдаан, тылларын хаҥардан хайааммыт ол онно киирсэр көрүммэтэ сахатытаан. Это нууччалыы тугу сахатытартан тэн үчүгэй үчүгэй ол гына баран биһиги бир нууччалыыны сахалыы таах бэйэбит өйдөрө дьоммалаах бүтүнэ хоборо омук тугун балааны били сахалыы хайдахаа хайдараны Бу билигин толкуйдаатахха оҕолор хайыыларый? Түппүөҥҥэ хайыыларый? Араас приложениеҕа оонньууларга олороллор. Ол ата тоҕо эмэ приложение оҥоруохха наада. Тоҕо эрэ окко дуу, тоҕо эрэ ииби курдук дуу приложение оҥоруохха наада. Уонна онно хас да тоһутаах, чаастаах. Холобур, киинэлэр бааллар сахалыы, сахалыы кинигэлэр бааллар. Уонна өссө билигин аныгы оҥолор оҕолор тоҕо эрэ комикстарын ааҕаллар. Ону тоҕо эрэ олоҥхону ылан ити комикстарга уруһуйдуохха уонна сахалыы уруһуйуохха. Ата ол сайдан эрэр Билигин уже Комикстар. Тугу хайбары? Ону кыра таҕаттан дьиинэн эйгитэ хайаан дьиинэн хаам улахан кыра элдэҕэ буолай киһитэ онтон киһи буолбаата буолай Уата кыра даҕаттан биһи кинини сахалыыга чугаһататан үөрэтиэхтаахпыт диэн кэлэр. Ону кыратааҕар ким кинини үөрэтэр, төрөппүттэр кинини үөрэтэллэр. Ол аата биһи улахан сыалбыт төрөппүттэргэ барыахтаах. Араар ол төрөппүттэргэ чэ продукт умуран биэрдибит. Ону интэриэстээх эрэ киһи көрөр буолаайдал, сахалыы контент интэриэстээх эрэ киһи көрөр. Оттон ол интэриэһэ ол киһигэр хайыыбытый? Биһи оннорго киниэхэ баҕа или туох эрэ мотивация наада. Онон мотивациянан биһиэхэ төрөппүттэргэ хаан улахан үөрэх буоларына бу оҕобут улаатан үчүгэй үөрэхтээх киһи буолар диэн толкуйдуур. Ону үөрэҕинэн көрдөххүнэ тугуй биһиэхэ? Тохсус класска ЕГЭ баар, уон биирискэ ЕГЭ баар уонна улахан Ону экзаменнарга барытыгар тугуй? Математика, ону обязательнайга, тоҕо эрэ саха иһигэр обязательнайга нуучча тыла баар. Ону ЕГЭ-ҕэ, ОГЭ-ҕэ төрөппүт өйдүүр, нуучча тыла бу ЕГЭ-ҕэ баар эбит, мантыкан оҕобор олоҕор ынырык улахан туруктаах диэн баран күүскэ нуучча тылын үөрэтэн барар. Ону оҕото бэйэтэ өйдөөн саха тылын тэйитэн кэһэр уонна миэхэ бу экзамеҥҥа бу нуучча тыла наада, ханна эрэ ону үөрэхпэр например ДГФУ-га барарга нуучча тылын көрөллөр, урут именно нуучча тылы үөрэтиэм диэн. Ону бу саха иһигэр хотя бы бу маннык национальный бэйэбит ЕГМГ курдук Якутский городской национальный гимназия курдукка киирэргэ, либо маннык туттарсарга саха тылын эмиэ көрөллөрө наада диэн Мин былаана бэйэм саха культуратыгар, фольклоругар олох кыра эрдэхпиттэн хатаммыт убаммыт оҕо эбиппин диэн анализтаатым бэйэбин. Ба бэйэм билбэппин оҕобун буолла дии. Ону кыра оҕо били үөрэт дииллэр. Үөрэтэн, ону үөрэтэн отаххан выступайдыгын. Чабырҕахтан хаҕаламмыта. Чабырҕах, хоһоон үөрэтэн, обура таххан сыанаҕа, атым сыанаҕа буолбакка Исаакка группа иһигэр дии. Выступайдыгын төрөппүттэргэ анаан Коба-коба парасан Ол онто хаҕылынаадьыбат да хахалы хоһоон, чабырҕах, ырыа, тойук, онтон оһуохайга киирэбин, онтон 13 сааспар кэлэммин олоҥхоҕо киирбитим. Олоҥхону үөрэппитим. Олоҥхону үөрэппит буоллаҕына тугум толкуйум туох этэ? Оҕум эмиэ. Дьокуускайга олоҕум анаан Бүлүүгэ олоробун. Бүлүү дэриэбинэтигэр олоробун. Онно буоллаҕына уонна ол Дьокуускайга көрөр баҕаттан олоҥхону үөрэтэн аҕалаабыт. Дьорҕостой Бэргэн диэн Николай Калинович Шамаев. Бу байын Үөһээ Бүлүү Чопчухаан олоҥхотун үөрэппитим. Ханнык ньыма саҥа сахалыы тыллары билэргэ саамай үчүгэйий? Ото быһаарылаах тылдьыт көрөр хаамыйтын көнө буолбулун, олорор билбэт тылгын иһиттиҥ, эбэтэр аахтыҥ, хабын быһаарылаах тылдьыты ылаҕын онно көрдүүгүн. Туох эбитий диэн. Саха тыла диэн сайт баар диэн. Ол онно баарылаах улахан тылдьыт киирсиэ. Ону киирэн Ону үчүгэй диэн ити киҥ ааҕыллардаххына түргэн баайдык билбэт тылгын ылаҥҥын булан ылаҥҥын барыгар тиийгин ааҕыллар биирдэ ааҕыллар. Этиҥ эрэ, билиниҥ эрэ. Эйбара хакылы билээппэккэ. Тоҕу үчүгэй кэпсэтаати. Билигин элбэх баайы киһи нуучча тылын билэр. Уонна таһырдьа эттэххинэ, маһынан киирдэххинэ, аммастаан Нууччалыы этэбит, тоҕо элбэх баайы атын дойдуттан кэлбит дьоннор бааллар. Кинилэр туох сахалыы билбэттэр. Аммастан нууччалыы ыйытабыт, онтон сахалыы көстөн барабыт. Маҕаһыыннарга киирдэххинэ нууччалыы көстөҕүн бытта, ону привычкаҕа киирэн баран нууччалыы саҥарабыт. Бу иһин бэйэтин кытта кэпсээтэ. Мен төрүт тылын ханныгый? Мин төрүт тылым буолар сахатыла. Точно? Дьэрэ. Өскөтүн күннээҕи олоххор нууччалыынан ордук элбэх буоллаххына ханнык второй языгый? Онтон Онтон Чугас дьонун кытары кэпсэтэрим дьиннээх тылым буолбу. Сахалыы. Бары иһин хаалбыты кэпсэтэргэ курдук. Оттон манна кэлэн баран толлой кэпсэппэккин. Дьэ, дьэ, эн там Ата бастаан биһиги элбэх биһиги кылааспыт элбэх улахан чааһа атын оскуолаҕа үөрэммиттэрэ. Ол ата кылааска киирэргэ саха тылы билиниэххин сөп. Ол ата онно нууччалыы эрэ кэпсэтэр оҕолор баар буолуохтарын сөп. Онно кинилэртэн сылтаан барыта кылаас нууччалыы кэпсэтэр буолар. Тоҕо диэтэргэр сахалыы кэпсэттэҕинэ оччоҕо ол оҕо өйдөөбөт буолуоҕа. Ол атын оскуола, манна. Ото манна биһиги уже төрт сылы үөрэнэн баран, ото төрт биэс алта сылы боростуой оскуолаҕа үөрэнэн баран, манна уже привычкалаах үөрэнэбит. Онтон буоллаҕына эһиги сахалыы кэпсэтэр привычка киллэрэн тахсаахпыт букайдыктар ээ. Онтон Чокуровиһы кытары Чокуровичтар Ону кынан кахтаахпыт. Сибэкке кайраппитин курдук саха норуота билигин билигин ким эрэ нууччалыы саардаҕына бары нууччалыы кэпсэтэ бараллар. Ким эрэ сахалыы кэпсэтэҕинэ бары сахалыы кэпсэтэ бараллар. Ону биһиги саха норуота күүстээх буолуохтаахпыт саха норуота. Вот, Ньукулай, ол иһин туох диэбитий, кытаанах позициялаах буолуохтаахпыт диэбитий. Уонна элбэх ааты туттар буолабыт. Например, мен Интернетка басынан чулуу уруккубут уонна тугум төйдөөбөтөхпүнэ эбир дьиэҕэ интернет тыгын уонна интернетка элбэх баайны чулуу тылы ылаҕын уонна Интернет бойда. Интернет хаччы Коля деген курдук привычка привычка курдук буолан хаалар. Ити привычкаттан атын дьоннору кытта кэпсэтэҕин ону нууччалыы, ону ити дьоннор эмиэ привычка курдук ылан киирэллэр. Ол аата тас, тас эйгэ, окружающая среда дьайыыта күүстээҕэ да? Бата ону буолла Иккитинчи ол сылаата. Ол кэмҥэ нууччалыы оҕолор вообще мээнэ хаалбат оҕолор хаалар Бэйэбин дэриэбинэ оҕолор диэбин, но бля хайга барытмагыйа. Онно ол дэриэбинэ тиийэн баран наах нуучча хаҥардым. Ол ана били тохторум эбэм дьөгөр типа эти сиэтин туохха нуучча саадыбытында. О, ханыгы, хоча тоҕо чаҕын Ону эбэм өйдөөбүт, типа оҕолор мээнэ хаҥарбаттар, ону зато мен оҕо хаҥарбын ээ. Ону ол нуучча тылын миэхэ сайыннаран кэлин барбыт. Мен икки тылы билэр хаахпын диэн. Оҕолор бары биир тыл диэтэр, ол саха, онтон мен оҕо икки тылы билэр диэн ону нуучча тылын миэхэ сайыннаран кэлин барбыта. Аны билин хомойуох иһин мин нуучча тылын быдан үчүгэйдик билэр буолуом. Дьиэбэр иннуччалаан барабын. Да. Дьиэлэттэххинэ. Оччоҕуна первый язык, второй язык. Оттон вот ыарахан иһин. Ону эрээри мен төрөппүттэрбин кытта бile ол сайыннаран тылбын. Тылларын билэн. Вот я, я, значит, Дьүөгэлэрим бииргэ хаһан арала чугаһыттар. Оны иккилэри сестилэр кэпсэлэр. Да, себе хайааммар билим. Прям төрөппүттэрин хайдар да чудо меха. Оле билин ол мучаң Бу билин олы кыһаллабыт сахалар киһи А так ол дьиэбэр мучаң. Мото ол каралыгар хаддар вот да, кэпсээтим. Астанаан каралыгар Мен бу баша бу ырылыйы компьютер булана оҕо сахалыйсан сойбутум. Эбэбэр илэрим ол мунча кэпсээн кирилбит. Вау, тут вообще на якутском говорят или ону хата мен мунча эрэстим иниси. Ону короче, ол күнтэн үһүс дьылаттан мен бэйэбин ол күнэн ахлаана да кирилбитим. Ол үһүс дьылаттан. Ону Көрөҕүт төти үһүс сыылаттан, революция гинэ. Ол иннинэ олох мунча Чаттыгар ол саңлахан ол мунчалар үсәбин. Вот кайна, дядин да. Мен хасырык. Вот я не знаю, Билин, бэйэбинэн билин киэн туттум. Нуучалыы арай баран албытыҥ буолла хаһыс эрэ кылаастан. Чэ, онустан кыайан бары оҥообутуҥ улуу. Сэттистэн ахсыстан бараҕын, барыаххын сөп. Туох итэриҥ этэй? Эн туох уларыйыы этэй? Эйиэхэ. Мин истиҥ саха тыла мин олохпуттан туораабыта буолар саха культурата олоҥхо оһуохай. Мин олоҥхо театрынан сыыһа буолбаппын бу. Хайдах да буолбаппын. Нуучча тыллаах артыыс олоҥхо театрыгар хатан киирбэт бу. Обра мин иккис кылаастан ол артыыс буолуохпун баҕабын илдьэ хаалабын уонна сэттис кылааска кэлэн хайдаары гынан ол Аҕам тыла бүтэн хаалар, кымба артыыс буолар баҕабын илдьэ сылдьабын, дэ. Уонна ол MTV-гэ көрбүт били яхталаах Брэд Питпин обра сыал оҥостоммун баран испитим туоллар. Мин олоҥхо театрын үлээппин. Мин отличник культуры буолбаппын отут хаспар. Мин Халы кинилэргэ уһуллубаппын. Атын киһи олорор буолан этэ. Манна манна кэлбэт да буолан этэ ол. Туох киһи буоларын мэлдьи булдум. Вот артист буолуохпун баар, баҕам баар буо. Нуучча театрыгар хатаан ылбаттар миигин. Мин билим аанын төрөппүттэр тустарынан кэпсээбитим диэн оҕолоругар били нуучалыы тылы үөрэтэллэригэр туох компьютерга атын программнай обеспечениени ааттанарын төһө холобура биир оҕо Windows-а Windows-ка сылдьар, биир оҕо буолла Linux-ка Linux-у бааһандар диэннэр. Ону кини холобура мин Windows-пун онтон буоллаҕына оҕобор буолла Linux убааһан. Ону тылы биэриини оҕоҕо тылы биэриини, тылын талларыыны ол программнай обеспечение тыллары курдук саныыллар төрөппүттэр. Оҕо дууһалаах диэн анаабаттар. Ону өйдөөбөттөр, дууһа баар диэн. Биһиги дьиҥинэн эмиэ түмсүү билбэппит ол дууһа диэн тугун уонна хайдаҕын. Биһиги ол туһунан билигин кыайан сатаан да кэпсэппэппит. Гаврил бу туһунан кэпсэтэргэ хаамай чугас киһи. Тоҕо диэххэ кини артыыс, кини дьон дууһата хайдах туохтуурун ону көрдөрөр буоллаа дии хамсыыр эттии. Вот уйулҕа хамсааһыныы эҥин ону көрдөрөр буоллаа дии. Сөп? Вот онон кини как бы инженер вот этого всего. Хахыл өс хоһоон төһөбөт билэҕи эбэтэргэ бүтэн эрэр хахыл тылы баалларбыт да ол ол өйдөбүллэрин төһөбөт билэҕин диэн көххө билигин куйаар ситимэ наһаа актуальный дии санаатым уонна билигин оҕолор чоҕуна туох культураларын иин хайыһуо этилэр умнуо этилэр Саха тыллааҕын, сахалыы иһирийдээҕин, сахалыы куттааҕын, тыыннааҕын, кини ийэтэ аһаха, аҕата аһаха, ийэтин төрөппүттэрэ аһаха, аҕатын төрөппүттэрэ аһаха. Вот ити хас да көлүөнэ маннык кини кэннигэр хахалар бааллар. Кини тирэхтээх, кини маннык бу буорга бигэтик турар, бэйэтин кимин билэр. Саха киинэтэ кэскиллээх түһэн ааҕыа. Онда тоҕо Сахалыы киинэни көрөр дьон бааллар, баар буолабыт. Ол Кинилэр баар буолуохтарына саха киинэтэ кэскиллээх буолар. Сахалыы тылы өйдөөбөт киһи баар буоллаҕына саха киинэтин устан туох курдук эрэ хааллардаах. Капсула курдук. Баҕар хос-хос-хос-хос-хос сиэннэрбит кыран бараннар. Миэхэ кэлэн түбүттэринэ мин быстым ол ситимин. Оны ити кэмтэн хайдах оннук хайдах прости гынан бэҕэ. Ол иһин бу мөлүйүөн тыһыынчаннан дьон илдьэ кэлбит тылларын эн салгыы биэриэхтээххин эстафетаны. Тэрийии диэн барыта кэпсэтии. Кэпсэтии, өйдөһүү, эттиэрэ. Онну, ону бу биһиги лидер оскуолатын оҕолорбут дии. Вот онон буллаҕына бу биһиги туох показательный кэпсэтиини кэпсэтэ олоробут диэххэ. Мастер-класс Или не мастер-класс. Туох биһиги ийэ тыллар туох эйиэхэ үчүгэйдик бара сылдьыбытын коллективка. Оннуттан Саха театрыгар һэдьууппут дьиҥэ Саха театрыгар көрдөспүтэ, үлэлииргэ, үлэлииргэ ол оннук туох баар. Эйигин кытта пока Эһиги дьайар күүскүт улахан. Сүүмэрдээн, туохтуур, интэриэстээх оҕолору мунньан кэпсэтэн, ол ордук эффективнэй үлэһэ, ол үлэ тэрээһиннээх буолуохтаах буолуо. Хайдах дириҥнээн, дириҥээн истэҕинэ диэххэ, биһиги да оскуолаҕа реально эн биир-икки толорооччулардаах кэпсэтэ-кэпсэтэ олоҥхо да иһиннэриэхпин сөп буоллаҕа дии. Уоҕурҕанан олорон суруйбачча суруйбут Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура туран төрүөбүт.